Guard versus Serbisco Dicer. Hindi ka na. Ban. Go. Pin. Bising ka na, pre. So, naka-score na po, Serbisco. Bali, 1-0 na mga guys. Bali, round 2 na po tayo. Ay, Ban. Bising mo, pre. Pro mo. Sige, kumurma kayo ha. Ban. Boss. Go. Ang pilitin, pag ayaw. Hindi kaya. Siban. Yung pin. Ano pa iba, pre? Yung pinir. Yan yung katawan mo, pre. Wala pa. Wala pa. Pin. Nice game. Nanalo po Serbisco. Ganun lang. Oh, okay na po. So panalo po Serbisco. Ako,